Sou, moien zum sechste Part vu Gone Home. Mir hunn elo endlech mol de Schlëssel fonnt fir do weider ze kommen. Dat mat deene Kräizer war eigentlech och net sou schwéier, ech war halt just erëm e bëssen domm. Genau sou wéi dat mat de Luuchten. Sou, elo geet hei mol weider. Mir sinn an sou enger Art Keller oder sou eppes, also gesäit mol e bësse sou aus, mee ech mengen dat ass awer kee Keller, also keng Ahnung. Jo. Gi mer mol hei weider. Ass hei keng Luucht? Net dass ech rëm wéi sou en Dëmpel, jo voilà, hei ass eng Luucht. Also Liichtschalter. Ah sou. Elo si mer mol hei. Okay, ja wéi wat? Hä? Ah, okay. Steht dann do? Da, da, da. Okay, ein Ticket. Fir iergendeppes. Hm. Sou. Da ginn et elo vill verschidde Weeër. Wéi ee mer elo wielen ass e bëssen egal mengen ech. Hei si mer mol am Ieszëmmer. Jo. Ech mengen hei ass awer näischt allze spezielles. Boom. Ah, hei ass och rëm donkel wéi d'Sau. Hei ass awer e Lichtschalter. Boah, hei ginn et souvill Weeër. Wou sinn ech elo iwwerhaapt? Ähm. Okay. Hm. Ja, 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 ja. Hei ass läit een eppes Zerknülltes. Lonnie had her going away show with her band tonight. She's so incredible on stage. When she was singing, I could practically forget everything. That we only had 48 hours left. That I don't know what comes next. That I can't live without her. Then she dedicated the last song to me. And I couldn't take it. I was out on the curb in the alley, sobbing till my ribs hurt. I would follow her anywhere, Katie. But I can't. Where she's going. After a long time, she found me. She said she was sorry. She said, I wish things could be different. I just wanted to make you happy. I said, I don't think you can anymore. Rëm eng emotional Story hei vun den zwee. Mee bon, wat soll ech scho man? Eng Waschmaschine. Hm, bon. Dass dat hei en en Treibhaus oder eppes. Also eng Geheimtour unter der Trepp. 5. Juni. We agreed our last night together would be our happiest ever. And we'd forget tomorrow was going to come at all. It worked for a while. We had a good time seeing Oscar off, then ran up to the attic to look through our photos, to find one for Lonnie to take with her. And looking at them, I realized they were all in the past, and there wouldn't be any more. I didn't know what I was going to do. And I cried. And she held me. She said she knew it was hard, but life would move on. I said I didn't want my life to keep moving without her. That's when she cried too. I was so exhausted. I must have fallen asleep like that, in her arms. In the morning, I woke up, and I was finally alone. Jo. Traureg selbst. Do kräischen se allen zwee. Bon, also bei der Dier do geet irgendwie net weider. Äh. Okay, ech mengen do ass en neit Kräiz komm. Oder? Ähm, ech mengen mir musse mol dohinner goen. Okay. Ja, da gi mer mol dohinner. Äh, ech muss just richteg goen. Äh, sou. Okay, also dat Kräiz misst lo hei iergendwou sinn. Hei oder sou. Jop. Oh Gott, ass dat enk. Oh nee. Oh nee, op sou eppes hunn ech guer kee Bock. Oh nee. Fucking Hexespill oder wat? Oh, punaise. Hei ass een Schlëssel. The sunset light in this house is the saddest thing I've ever seen. I just want to sleep. When I'm in the attic, it almost feels like Lonnie could still be here. She's just downstairs. I'm just waiting to hear her pull down the hatch and come running up. Maybe I'll go up to the attic and wait. Okay, wou geet lo hin? Ähm also wou kënnt ee mat dem Schlëssel hin? Froen ech mech. Ah, Dachboden. War dat net dee Schlëssel? Aha. Dat heescht, mir kommen endlech dohinner. Sou. Dat heescht, mir kënnen elo erop op den Dachbuede goen. Mee dat gesi mer da réischt am nächste Part. Jo, da géif ech einfach mol soen, ech hoffen, iech interesséiert dat hei nach ëmmer e bëssen. An da gesi mer eis am nächste Part. Ciao.